פיין, אונז האלט מיר דא, מלכים ב' פרק ו', אינמיטן די פרק, פסוק כ"ד. so, היינט וועט מען נישט זיין קיין לאנגע שיעור. איז די מעשה איז אז ווען זאגט מען די הפטורה? פרשת מצורע? איז די הפטורה הייבט זיך נאכנישט אן, ס'הייבט אן שפעטער, אבער די הפטורה, די פרק, די חצי פרק וואס מ'גייט יעצט לערנען, האט ממש די imagery איז absolutely traumatizing. און די מעשה איז אזוי, ביז יעצט האט מען געזען די זייט פון אלישע וואס איז מפייס, וואס גיבט שפע, גיבט ברכות פאר אידן, רבי ישעי' בר' משה. יעצט דא איז דא אזוי, און מען האט געזען אז ס'איז געגאנגען, ס'איז געווען א געוויסע momentum, און ס'האט זיך פארשפרייט, ערשט פון די מענטשן וואס האבן געהאט דירעקט שייכות, ערשט אחר פון בני הנביאים, און נאכדעם די שונמית, און נאכדעם די בני הנביאים, און אפילו נעמן די גוי, און נאכדעם האט נעמן געהערט די בשורה, יא, מיט די, מיט די. קיצור ממש א קידוש השם. למעשה איז געווען א תקופה וואס איז טאקע נישט געווען קיין מלחמה צווישן ארם און ישראל, און נאכדעם ויהי אחרי כן ויקבץ בן הדד מלך ארם את כל מחנהו ויעל ויצר על שומרון. so די אונז ווייסן מיר אז עס איז געווען די raiders וואס זענען געהאלטן אין איין קומען פון ארם ארויף אויף אין ארץ ישראל, און whatever damage זיי האבן imposed אויף די אידן ס'איז נישט געווען מורא'דיג, פארשטייט זיך ס'איז געווען א צרה און און יענץ איז געווען יענע תקופה. נאכדעם אבער איז בן הדד דער קעניג האט ערקלערט א full out war אויף כלל ישראל, און ער האט געמאכט א שומרון, יא שומרון איז די הויפט שטאט אין ארץ ישראל, דאס איז די capital city, און ער האט געמאכט א siege, יעצט וואס די וואס איז די ענין פון א siege? די ענין פון א siege איז אז יא מען נעמט ארום די גאנצע שטאט, עס קומט נישט אריין קיין עסן, מען האקט אפ די water supply אויב מען קען, און עס איז א time bomb, יא עס איז נאר דא אזויפיל צייט וואס א שטאט האט supplies, וואס איז דא עסן, וואס איז דא דאס, און זיי גייען אויסגיין. און אזוי איז געווען זיבן יאר, אזוי שטייט שפעטער אין פרק ח', שטייט אז דער רעב, אז דארט איז דא א רעב זיבן יאר, און מפרשים זאגן אז דאס איז די זעלבע רעב. על כל פנים, איז דאס איז א רעב וואס איז נישט קיין נאטירליכע רעב, דאס איז א רעב וואס איז א result, עס איז א political רעב. יא, דאס איז. ויהי רעב גדול בשומרון, והנה צרה מלאה, עד היות ראש חמור בשמונים כסף, ורובע הקב דביונים בחמשה כסף. אז א ראש חמור וואס האט נישט כמעט נישט קיין פלייש און ס'איז מיאוס און ס'איז נישט א מענטש'ס first choice פון עסן, דאס האט געקאסט שמונים כסף, tremendous amount of money, און א רובע הקב דביונים, דביונים איז קוק אריין אין רשי, איז די droppings פון pigeons, דאס האט געקאסט, דאס האט מען פארקויפט, און דאס איז יעצט די pigeons האבן עסן ווייל זיי פליען ארום און זיי ברענגען אריין און זיי האבן עסן, איז ממילא זיי האבן דאס, אבער למעשה דאס איז א invaluable amount פון nutrients, טראכט אריין אבער עכט עכט עכט, דא די מעשה פון אין די nineteen, הא? ניין ניין ניין, פון זיי, יא, זבל הזב מן היונים זאגט רשי, איז למעשה ס'איז nutritious, יא, at the end of the day, ס'דא nutrients אין דעם, ס'דא זאכן אין דעם, it is what it is. ויהי מלך ישראל עובר על החומה, די מלך ישראל גייט אריבער אויפן חומה, עס איז אין שומרון, ער איז די קעניג פון שומרון, יא, ער איז די מלך, און ער, ער גייט ארויף אויפן חומה, I guess survey ען די enemy, די דאס, וואס מלך ישראל? וואס הייסט די מלך ישראל? ווייל ער איז די מלך ישראל, וואס ווילסטו מען זאל אים רופן? מלך שומרון, ניין? ניין, מלך ישראל. שומרון איז די הויפט שטאט אין ארץ ישראל. ס'איז ארץ ישראל און ארץ יהודה, די הויפט שטאט אין יהודה איז ירושלים, די הויפט שטאט אין ישראל אין די תקופה איז שומרון, ס'איז נישט אייביג. אין ירבעם'ס צייטן איז עס געווען ירבעם'ס צייטן איז געווען ניין איז געווען תרצה. תרצה? מיין איך. על כל פנים, שומרון איז אבער עמרי, אחאב'ס טאטע האט שוין געמאכט די הויפט שטאט שומרון און זייט דעמאלטס איז עס אין שומרון. כ'מיין עמרי, דארף נאכאמאל check ן, דארף צוריק קוקן פריער, על כל פנים, איז דער מלך ישראל איז עובר על החומה ואשה צעקה אליו לאמור הושיעה אדוני המלך. so ער גייט אריבער אויף די חומה און א פרוי שרייט oh מלך אדוני המלך העלף מיך. יעצט מיינט ער וואס וואס וויל זי העלפ? זי איז הונגעריג, זי וויל עסן. ויאמר אל יושיעך השם מאין אושיעך, מן הגורן ומן היקב. ער זאגט אויב דער אייבערשטער העלפט דיך נישט און דער אייבערשטער קען דיך העלפן, איז ווי זאל איך דיך העלפן? וואס ווילסטו? ווי זאל איך דיך העלפן? פון די גורן אדער פון די יקב? דו ווילסט פון די גרויסע vineyards ווילסטו? זאג מיר ווי דו ווילסט ערשט, דו ווילסט פון די vineyards אדער פון די פון די תבואה פון די silos, וואס ווילסטו ערשט? בין איך האב נישט, אויב די אייבערשטער קען דיך נישט העלפן קען איך דיך העלפן? ס'קען אבער זיין אז די גאנצע רעב איז נאר געשען אז ער זאל זאגן די sentence. Ultimately, א מלך וואס איז עובד עבודה זרה, איז א זון פון אחאב אדער א אייניקל פון אחאב, איז א מלך וואס איז עובד עבודה זרה, סך הכל וואס די אייבערשטער וויל איז ער זאל דאס זאגן. זיי מכיר, זיי מכיר אז אז דארט ליגט עס, right? ווייל דעם זענען עובד עבודה זרה, זיי גייען איז דאס איז די, פיין, על כל פנים, אבער וואס איז אזוי tragic, און ווי איך האב געזאגט פריער traumatizing, איז אז ער האט נישט גערעדט מיט איר, ער ווייסט אפילו נישט וואס זי וויל, וואס וויל זי? ויאמר לה, נאך ער האט איר אנגעשריגן, מה לך? ויאמר לה המלך, מה לך, וואס ווילסטו? ותאמר האשה הזאת, ותאמר האט זי געזאגט אזוי, האשה הזאת אמרה אלי, יענע פרוי, מיין שכן, מיין שכנ'טע, האט מיר געזאגט אזוי, תני את בנך ונאכלנו היום, ואת בני נאכל מחר. אונז האבן ביידע קינדער, אונז גיימער ביידע שטארבן. און ממילא איז אזוי, היינט עמער עסן דיין קינד, און מ'וועט לעבן, און מארגן עמער עסן מיין קינד, זאל מיר ביידע קינדער. איז מיר מאכן, מיר מאכן א deal. אזוי קען מען prolong עט זיין צוויי קינדער, עט זיין א לענגערע period, מסתם היום ומחר פארשטייט זיך לאו דווקא, עס מיינט מסתם די וואך און נעקסטע וואך, אזוי ווייסט מען, מ'קען דאך לעבן אפאר טעג פון אזא זאך. רעדט פון לעבעדיגע קינדער אדער טויטע קינדער? אוודאי לעבעדיגע קינדער, וואס מיינסטו? די קינדער האבן נאך יא געהאט ווי זיי האבן נאך קינדער געקענט. יא, שוין זעהן. וואס? ווי זיי האבן נאך די קינדער געלעבט. אה ניין, איין מינוט, איז איז לאמיר זעהן. איז דו זאגסט, עס קען זיין ביסט טאקע גערעכט, איך האב געמיינט אז מען רעדט פון לעבעדיגע קינדער, זאגסט עס קען זיין אז מען רעדט, נאך, איך מיין יא אז מען רעדט פון, איך מיין אז מען רעדט יא פון לעבעדיגע קינדער. יא. איין מינוט, איז לאמיר. ויאמר לו המלך, אה פיין. אין די פסוקים זעה איך נישט קיין הוכחה. מיניג אזוי, רשי זאגט אז מען רעדט פון א מת, יעצט מ'דארף פארשטיין די motives זענען זייער אנדערש ווען מ'רעדט פון א חי און מ'רעדט פון א מת. ווייל ווען מ'רעדט פון א, יעצט וואס איז געשען, נישט נאר זען ווי די מעשה איז, ונבשל את בני ונאכלהו, איז נעכטן איז ונבשל את בני ונאכלהו, ואומר אליה ביום האחר נו, תני את בנך ונאכלנו, ותחבא את בנה. זי באהאלט נישט זי. יעצט, די motivations זענען זייער אנדערש. ווען מ'רעדט פון א לעבעדיגע קינד און עסן א לעבעדיגע קינד, איז דעמאלטס האט זי געוואלט ראטעווען איר קינד. אבער אויב מען רעדט נישט פון א לעבעדיגע קינד, מען רעדט פון א טויטע קינד, איז די objective דא איז סתם אז זי זאל מער עסן אליין, right? ס'איז זייער אנדערע motives. לאמיר קוקן א מינוט אין דא. ס'איז געווען, אז איך זאג, ס'איז געווען, ס'איז געווען אין די nineteen hundreds, איז געווען, איך ווייס נישט אין די nineteen hundreds, קען זיין פון די eighteen hundreds, ס'איז געווען whalers, ווי האט ער געהייסן? א באקאנטע whaler, א גאנצע whaling team זענען ארויסגעגאנגען, און בקיצור, און א whale איז געקומען זיי איבערגעדרייט, א גאנצע משוגענע מעשה געווען, און they were stranded, זייער boat איז געגאנגען צוגרונד, די גרויסע שיף, זיי זענען ביידע געווען אויף life boats, they were split up in two crews, זיי האבן אלעס געגעסן, וואכן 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 לאנג זענען זיי געווען אויפן ים, און ביז זיי האבן געמאכט א גורל, איינע פון די שיפן האבן געמאכט א גורל, אז אויב נישט גייט מען יעדער שטארבן, און און די only way דאס איז מיט א גורל, און מען מאכט א גורל און מען האט געשאסן איינעם. און מ'האט אים געגעסן, און דאס די אנדערע שיף למעשה געראטעוועט געווארן, eventually זענען זיי ביידע געראטעוועט געווארן. אבער איינער, איך מיין איינער, אפשר איינער אדער צוויי, האט מען געהאט. פשוט ווייל אויב נישט גייט יעדער שטארבן, איז וואס זאל מען טון? משוגענע מעשה. אין any case. איז כלל ישראל אנגעקומען צו אזא מצב, איז דאס פארשטיין ווען כלל ישראל קומט אן צו אזא מצב, ממש אזוי ווי ס'איז אין די אזוי ווי אין די תוכחה. איין מינוט איך וויל נאר זעהן וואס ער זאגט דא אויב ער געבט אונז עפעס א. ער לערנט אז געווען לעבעדיג. קיצור, ס'איז א נושא דא אין די מפרשים. סתם, דא דאס סתם איז דאס, דער לשון מלאך, קענסט עס צוזאמען קומען אפשר מאכן א גזירה שווה, פון אלישע וואס די פרוי די אישה השונמית, די אישה אחת מששי בני הנביאים, איז אישה פרעגט איר מה מה לכי בבית, וואס האסטו אינדערהיים, מה לך בבית, קריג זי, וואס האסטו אינדערהיים? דא איז אויך בעצם די שאלה, מה לך בבית, וואס האסטו אינדערהיים? דו כאפסט די פחד פון די contrast? אזוי sad. Anyway, איז דאס איז די דין תורה וואס מען קומט צו די מלך מיט די דין תורה. קומט אויס בעצם ווי זאגט הושיעה אדוני המלך, דאס איז א זייער sad, אסאך מאל ווען איינער בעט פאר help, יא דאס איז די באקאנטע מעשה, אלע חסידישע רביס דערציילן די מעשה, אז איינער געקענט, יא די מלך האט געשיקט זיין זון אין גלות, און whatever, און די און ער איז געווארן א פראסטער מענטש whatever, און נאכדעם איז געקומען און יעדער געקענט בעטן, וואס האט ער געבעטן? אז ווען ער רעגנט פאלט אים אראפ אז מען זאל מאכן די דאך גרעסער, יא עפעס אזעלכע מיני חסידים, בקיצור די point פון די חסידישע רביס ארויסברענגען איז, אז I guess ראש השנה יום טוב, כ'געדענק נישט וואס די point איז, אז מען זאל געדענקן נישט צו בעטן פאר גדול'דיגע זאכן, מען זאל בעטן גרויסע זאכן. די מלך איז נישט בייגעפאלן, ווען זי זאגט הושיעה אדוני המלך האט זי נישט ניטאמאל געזאגט, זי האט נישט געמיינט אז זי איז הונגעריג, זי איז געקומען דא פאר דין תורה, פאר דין תורה, אירע השגות זענען אז די מלך האט נאך מסתם reserves, איז א, ער ווייסט אז דא א הונגער און ער דאס, אבער עס איז אזוי ווייט פון די experience און די actual לעבן אז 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 איז זיין reaction איז, ויהי כשמוע המלך את דברי האשה ויקרע את בגדיו, והוא עובר על החומה, און די גאנצע שטאט זעט וירא העם והנה השק על בשרו מבית, אז ער איז געגאנגען שוין א שק אינעווענדיג, יא א שק איז painful, ס'איז נישט געשמאק, ס'איז זייער א rough material, איז וועגן דעם איז א סימן פאר אבילות, ס'איז זיצן מער מיט די pain, איז ער גייט שוין ארום אונטער די בגדי מלכות גייט ער שוין א שק, און ער איז מתאבל אבער יעצט זאל יעדער זען און יעדער זאל עס פילן, ויאמר כה יעשה לי אלהים וכה יוסיף, ס'איז א לשון שבועה, אז און אזוי און אזוי זאל געשען צו מיך, אם יעמוד ראש אלישע משפט עליו היום. ווייל אלישע איז די איינציגסטע וואס קען מאכן די situation זאל זיך stop ן. דאס איז זייער ענדליך צו אליהו הנביא, און דאס איז אליהו הנביא, נאך א זאך ווי אליהו איז ענדליך צו אלישע, און דאס איז האתה זה עוכר ישראל. יא ווען אחאב זעהט אליהו הנביא די ערשטע מאל, וואס זאגט ער אים? נישט די ערשטע מאל, נאך דערויף, האתה זה עוכר ישראל, דו ביסט דער עוכר ישראל, וועגן דיך שטארבן אלע אידן, וועגן דיך suffer ן אלע אידן, פארוואס וועגן דיך? ווייל וועגן דיך איז עס געקומען, דו קענסט עס stop ן, דו ביסט די איינציגסטע מענטש דא וואס קען טוישן די situation, אויב דו טוישסט עס נישט ביסטו responsible פאר יעדע איד וואס שטארבט פון הונגער. און די אמת איז אונז האבן געזען אז פשטות איז דא טענות אויף אליהו הנביא אפילו. אבער די point איז אז דער whoever ס'איז איז א אייניקל פון אחאב אדער א זון, האט די זעלבע attitude אז אלישע איז דא שולדיג און וועגן דעם מען גייט הרג'נען אלישע, גענדיגט, ס'גייט דיך העלפן? ניין, אבער די point איז אז אלישע איז responsible. איז אויב כלל ישראל איז אנגעקומען צו אזא situation איז אלישע זיכער so יעצט איך בין נישט responsible פארשטייט זיך, יא דאס איז אחאב'ס attitude אויך, וואס זאגט אים אליהו הנביא צוריק? לא אני עכרתי את ישראל אתה ובית אביך, אז ענק זענען וואס הייסט איך בין עוכר ישראל דו ביסט די עוכר ישראל דו דינסט עבודה זרה נישט מיך, און דאס איז בעצם די זעלבע ווארט דא, אז די רעב געשעט נישט פאר גארנישט, די רעב איז א עונש און מען זעט אזוי אז דער אלישע, האסט דאך נעכטן געזען אז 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 אלישע, מה שנוגע צו אלישע איז האבן די ארמים נישט קיין שליטה אויף אים, right? זיי קענען נישט מאכן קיין מצור אויף אלישע, טראכט די comparison, ס'איז געווען א מצור אויף אלישע, ס'איז געווען א מצור אויף שומרון, די זעלבע מצור, די זעלבע סאלדאטן, די זעלבע army, זיי האבן encircled אלישע, זיי האבן encircled שומרון, זאגט אלישע בעצם, וואס זאגט אלישע ווען ווען די מלך ישראל זאגט כה יעשה לי אלהים וכה יוסיף, ווייל אלישע איז שולדיג, וואס זאגט אים אלישע צוריק? איז אלישע האט נישט קיין שמועס מיט אים, אבער וואס בעצם ווען ער איז דאס איז די equivalent פון אים זאגן אתה זה עוכר ישראל, וואס זאגט אים אלישע צוריק דאס איז נישט מיין פראבלעם, ווען זיי מאכן א מצור אויף מיך זיי קענען נישט, זיי האבן עס גע try ט, יא זיי האבן עס נישט געטון, ס'איז נישט געווען successful, ס'איז בעצם אזוי ווי אליהו מיט דאס, אליהו האט וואסער, ווען ס'איז דא א ווען ס'איז דא א רעב, איז דו דארפסט מאכן דיין חשבון הנפש, ס'קען זיין ווען ער האט געזאגט אם לא יושיעך השם קען זיין דארט בעצם איז געווען א פתח פון א ישועה. וואס איז די מעשה? ואלישע יושב בביתו, והזקנים יושבים איתו. די זקנים זיצן מיט אלישע אזוי ווי אלישע זיצט אייביג, בני נביאים, זקנים, זיצן זיצן די די זקנים מיט אלישע. So דאס איז נישט די בני נביאים obviously, דאס איז די veterans, יא דאס איז שוין, בני נביאים איז ווען זיי זענען אין school, ווען זיי קומען ארויס, eventually ווערן זיי זקנים, זיי זענען די מנהיגים, זיי זענען די נביאים, יא, מסתם, שופטים, whatever זיי זענען. זקנים יושבים איתו וישלח איש מלפניו בטרם יבא המלאך אליו. האט ער געזאגט פאר איינער פון די חברה דארט, איז אזוי. איין מינוט. וואס זאגט ער אים דא? וישלח איש מלפניו. כ'פארשטיי נישט ווי מ'ליינט די פסוק. די מלך האט געשיקט א איש לפניו, יא, בטרם יבוא המלאך אליו. אלישע שיקט א איש. ניין, די מלך שיקט א איש לפניו. אלישע שיקט. ניין ניין ניין, קוק אריין אין רשי. המלך שלח להרגו, ובטרם יבוא, basically די מלך האט געשיקט א מלאך, לכאורה. און דער מלאך גייט אים הרג'נען. Right, so וואס געשעט איז אזוי, די מלך, ניין, אדער די מלאך מיט די, די מלאך מיט די איש איז די זעלבע מענטש. יא? וישלח איש מלפניו, די מלך, בטרם יבוא המלאך אליו. בטרם יבוא המלאך אליו, פאר די איש איז אנגעקומען. נישטא קיין מלאך, ניין דאס איז נישט קיין מלאך, מלאך דא מיינט שליח, ס'מיינט נישט קיין מלאך. איך זע, פיין, איך האב געלערנט די פסוק פארקערט, איך האב געלערנט די פסוק פארקערט, לאמיך פשוט זען אויב איינער געלערנט ווי מיך, אזוי איך מאך מיר נישט משוגע, איין מינוט. יא, די מלבי"ם לערנט אביסל אזוי ווי איך האב געוואלט לערנען. פיין, איז איז די מעשה איז אזוי, די מלך האט געשיקט, פשט אזוי, די מלך קומט, וואס האט די מלך געזאגט? די מלך האט געזאגט אז מען גייט הרג'נען אלישע. פיין, איז די מלך קומט, ער גייט act ן אויף דעם. So אבער די מלך וויל נישט אלישע זאל אוועקלויפן, האט ער געשיקט איינעם זאל אים גיין זיכער מאכן אז ער בלייבט, ער בלייבט דארט, איינער איינער קען אים האלטן hostage, יא? פיין, don't worry. יא, איינער וואס לעבט מיט א נביא מאכט נישט אזעלכע חשבונות. יא, ער נעמט עס אן, פיין, איין מינוט. איז די מלך שיקט איינער זאל אים דארט האלטן. יעצט א מלאך קומט צו אלישע, און די מלאך זאגט אים וואס דא גייט פאר. יעצט, איך בין זיכער פארשטאנען פארקערט. איך האב פארשטאנען, אזוי לערנט די מלבי"ם, אז וישלח איש מלפניו, אלישע האט אוועקגעשיקט די מענטשן בטרם יבוא המלאך, וועלכע מלאך? די מלאך כאילו פון די פון די מלך, אזוי האב איך געמיינט, okay פיין, איז א נפקא מינה. Anyway, די מלאך זאגט אים, לויט רש"י, איז אלישע, די מלך האט געשיקט די איש, און אלישע איז געקומען צו א מלאך, ויאמר אל הזקנים הראיתם, און אלישע זאגט איבער דאס וואס די מלאך האט אים געזאגט, הראיתם כי שלח בן המרצח הזה להסיר את ראשי, ראי כבוא המלאך סגרו הדלת ולחצתם בדלת הלא כל רגל אדוני ואחריו. ערשטנס, so וואס ער זאגט איז אזוי, ער זאגט אז איך בין זייער, איך האב זייער נישט ליב דעם מלאך דא, איין מינוט, דער מלאך bother ט מיך. ווער דער מלאך? דער מלאך איז דער זעלבער איש, אזוי זאגט רש"י. זייער גוט, דער מלאך איז דער זעלבער איש, איך בין געווען סתם confused. So, ניין, ס'איז א פראבלעם, ווייל וויאזוי ליינסטו די פסוק? ווי איז די חשבון פון און בטרם יבא המלאך אליו, זייער גוט, זייער גוט, זייער גוט. So די מעשה איז אזוי. So וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אזוי. Cancel די לעצטע מינוט וואס מ'האט דא געשמועסט. מעשה אזוי, אלישע זיצט אינדערהיים, קיינער האט נישט קיין אהנונג וואס איז דא געשען יעצט דארט אויף די חומה 10 מייל אוועק. אלישע זאגט פאר די עולם וואס זיצט, רבותי, דער בן המרצח, איז ווער איז דער מרצח? אחאב. פארוואס אחאב? אחאב האט געהארגעט נבות היזרעאלי, so ער איז א רוצח, וועגן דעם האט מען געהארגעט אחאב. So דער בן המרצח האט געשיקט מיך הרג'נען, להסיר את ראשי. זעהטס אז ווען דער גבאי קומט, ווען די ווען די איש, דער מלאך, רוף אים ווי דו ווילסט, ווען ער קומט אן, האלט די טיר גוט צוגעמאכט, אדער כדי ווען ער גייט קומען איז מאך צו די טיר אויף אים, וועסטו קוועטש אים, האלט אים, האלט אים pin down, ווייל. ווארט פאר די באס. Obviously די באס לויפט אים נאך און די באס האט second thoughts. און ממילא זייטס גרייט. וואס גייט דא געשען איז אזוי, ס'גייט דא אנקומען איינער בשליחות פון די מלך. נעמטס אים, ווארטס אים אפ, האקטס אים אן די ביינער, ווארט ביז די באס קומט אן. און לאמיר זען וואס וועט זיין דעמאלטס. טרם יבא מלאך אליו והוא אמר אל הזקנים הריסים כי שלח בן המרצח הזה לשא את ראשי. ראי כבוא המלאך, סגרו הדלת ולחצתם אותו בדלת. קוועטש אים אריין אין דעם טיר, און הלא כל רגלי אדוניו אחריו. איך זאג דיר וואס ווארט אונטער אים. אונטער אים קומט זיין באס, דער מלך אליין. נו, עודנו מדבר עמו, והנה המלאך יורד אליו, ויאמר, הנה זאת הרעה מאת השם, מה אוכל להשם עוד. איז די מלך אנשטאטס אנשטאטס הרג'נען אלישע אזוי ווי ער האט צוגעזאגט, יא, עס קומט מיט א גאנץ אנדערע, די מלך קומט זיך אפרעדן, און ער זאגט, הנה זאת הרעה מאת השם, מה אוכל להשם עוד, וואס קען איך טון, that's it. ווער זאגט דאס? די מלך. די מלך אדער די מלאך? ניין די מלך. וואס הייסט די מלך איז נאכנישט דא? די מלך איז אנגעקומען. Exactly וואס אלישע האט געזאגט איז געשען. עודנו מדבר עמם, והנה המלאך יורד אליו. וואס איז געשען מיט די מלאך? מען האט אים צוקוועטשט ביי די טיר. ווער איז געקומען נאך אים? די מלך. As prompted. איז די מלך קומט אן און אנשטאט די מלך זאל ארויסנעמען א שווערד און זאגן יא כה יעשה לי וכה יוסיף אלישע, גארנישט דא, קיין שווערד נישט דא קיין גארנישט, ער קומט ער וויינט. און ער זאגט וואס, איך האב אויפגעגעבן די גאנצע מעשה, מ'קען שוין גארנישט טון, וואס דארף איך, אויף וואס נאך, אויב דער אייבערשטער האט גוזר געווען עס זאל זיין א רעה, איז וואס קען איך האפן? אין אנדערע ווערטער, דו ביסט נישט שולדיג, דער אייבערשטער האט עס געטון, און אויב דער אייבערשטער האט עס געטון, איז וואס קען איך טון, איך קען נישט העלפן, אפשר דו קענסט העלפן, meaning די point איז ער קומט מיט הכנעה. זאגט די מעשה, איז די מעשה אזוי, ויאמר אלישע, ויאמר אלישע, וואס זאגסטו? ויאמר אלישע שמעו דבר השם, כה אמר השם, כעת מחר, meaning אזוי, ס'זעט אויס באמת אז דאס איז וואס אלישע האט געווארט פאר. אלישע האט געווארט די מלך זאל אראפקומען צו אים, זיך מודה זיין, מכיר זיין, מכיר זיין די פראבלעם, און that's it. יא, דאס איז בעצם וואס אליהו הנביא האט אויך געווארט פאר, זאג השם אלקים השם אלקים, און אלס וועט זיין גוט. און פיין, ויאמר אלישע שמעו דבר השם כה אמר השם, כעת מחר סאה סולת בשקל וסאתים שעורים בשקל בשער שומרון. אין די market פון שומרון, א סאה סולת וועט קאסטן א שקל, און סאתים שעורים וועט קאסטן צוויי שעורים, צוויי סאה. דאס איז נאך סאך מער, דאס איז inflation prices. דאס איז, ס'איז דא צופיל סחורה צו deflation, יא, ס'איז דא, ס'איז דא אזויפיל סחורה, ס'איז דא א surplus, surplus, יא, ס'איז זייער א surplus. ויען, יעצט, דאס איז ridiculous רייד, יא? יעצט צאלט מען פאר צואה, צאלט מען 10 כסף. פאר צואה צאלט מען 5 כסף, יא? 5 כסף, יא, 5 כסף איז דאך אזויפיל מער מאל ווי די שקלים און אלע זאכן. ויען השליש אשר למלך, so דער גבאי דארט, דער שליש זיין שר, איז ער געשטאנען דארט לעבן דעם מלך, נישט אשר המלך נישט זיין ידו, דער מלך איז אנגעלאנט אויף זיין האנט. איז זאגט ער, עס איז שלם, האט ער ויען, עס איז שלם, ויאמר, הנה השם עושה הריבית בשמים, היה דבר הזה? וואס איז דיין פלאן? וויאזוי גייט דאס געשען? עס וועט זיין פענסטערס, עס גייט זיך עפענען פון הימל, פענסטערס גייען אראפ פלאפן סולת, וואס איז דיין פלאן? עס קען נישט וואקסן אפילו, right? וויאזוי ווילסטו דאס זאל געשען? מען האט נישט גע harvest, מען האט נישט געוואקסן, נישט געאקערט, נישט געגארנישט. און וואס, גייט אראפקומען גיסן סולת אין רעגן? וואס איז דיין פלאן? ויאמר, הנך רואה בעיניך ומשם לא תאכל. דו ביסט א גרויסער כופר, knock די כופר out, זאגט אלישע, דו גלייבסט נישט, so דו העסט זען, דו פרעגסט ווי אזוי, זען העסטו, ווייל דאס איז די קידוש השם, די קידוש השם איז אז דו זען, דו זען און אפילו דו העסט מכיר זיין אז די אייבערשטער קען עס טון, אבער דו העסט גארנישט קענען עסן דערפון. ווער איז דער שליש אשר למלך? א גבאי. ער איז דער שמש. על כל פנים איז אין די מעשה פון אלישע, אוודאי מען האט נאכנישט געענדיגט די מעשה, אבער אונז האמיר אמונה אז די מעשה גייט האבן א happy ending, איז אבער על כל פנים די השפעה, דאס איז שוין פיין, איז מ'גיימיר לאזן די עולם אויף א cliffhanger, אבער ווי א שקל. וואס? שקל כסף. יא יא יא, אבער א שקל כסף איז מסתם א גאנצע מטבע און א שקל איז א. זאגסט א שקל איז די גרעסטע מטבע? זאגסט נישט דא קיין סלעים? א רגע, די די לאמיר צוריק גיין דא וואו ס'שטייט וואו שטייט עס דא? זאגסט אז מ'רעדט פון שקלים? so משה זאגט אז מ'רעדט פון שקלים. okay, פיין, מיר דא בלייבן.